Prezidente Repúblika destaka unidade nasionál no diálogu iha serimónia abertura sesaun terseira lejizlativa iha sesta lejizlatura nian. Segunda ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo abertura ba sesaun terseira lejizlativa iha sesta lejizlatura iha Parlamentu Nasionál, hafoin deputadu sira resesu durante fulan rua. Iha diskursu, José Ramos Horta destaka kona-ba unidade nasionál, diálogu konstrutivu no ba servisu fraternu ba Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, justu no solidáriu liu. A abertura desta sessão legislativa inscreve-se num ano que marcará a memória nacional. Se quisermos honrar o sacrifício dos que deram a sua vida pela nossa liberdade, devemos saber transformar a nossa independência nacional em desenvolvimento sustentável, alicerçado na igualdade de oportunidades e na justiça social para todos os timorenses. Renovo nesta casa de democracia o apelo à unidade nacional, ao diálogo construtivo e ao trabalho fraterno em conjunto em prol de um Timor-Leste mais próspero, mais justo e mais solidário. Saúdo e realço o papel muito importante dos partidos da oposição, os quais têm contribuído igualmente para a paz e estabilidade nacionais. Saúdo, em particular, os ex-titulares, com os quais aprendi experiências e lições sobre o bem governar. E saúdo, em último lugar, Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional, a sua liderança desta casa sagrada, desta casa do povo, tem contribuído, não só os partidos com assento no Parlamento, mas outros sem assento no Parlamento, todos nós, têm contribuído para que Timor-Leste é hoje o que é, país tranquilo, em estabilidade e em prosperidade, que nós todos desejamos. Xefe Estadu mós husu ba deputadu sira atu iha sesaun lejizlativa foun ne'e foka liu ba lejizlasaun adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. ASEAN todan tebetebes ba Parlamentu. Liuliu buat hotu-hotu ne'ebé ligadu ho ASEAN, ho tratadus komersiais, tratadus ba adezaun ba ASEAN nian, akordus kona-ba investimentu, buat sira-ne'e mak prioridade liu. Ita tenke haree ida-ne'e agora i ba oin. Ita tama ASEAN ne'e, todan tebetebes. Viajen lubuk ida, tenke bá mai, bá mai, reuniaun. Tinan-tinan ASEAN nia reuniaun, 1300. Nivel hotu-hotu, dezde nivel ki'ik liu to'o boot, 1300. Ne'e duni, servisu sei todan tebetebes. Durante resesu, deputadu sira mós forma komisaun permanente ida hodi kontinua servisu iha Parlamentu Nasionál no diskute preokupasaun komunidade nian iha baze. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.